Yes, comrades. Maswera bwanji, ena muli bwanji, kapenaso mazuka bwanji. No, comrades, lero litu ndi lachinayi. Masiku weekend ili pafupi, mawa Friday. Koma mkati mona Malawi itapindulapo cha wiki imene iyi. Mavuto okhaokha. Mafuta galimoto sakupezeka. Zinthu zikukwera mitengo everyday. Amalawi tamangika. Kulira ndetalira nthawi yayitali. Aliyense panopa kulira. Wanzeru ku Malawi sakuoneka. Komanso tindi 4 months kupita kuchisankho. Anthu mitima idiosweka. Achakwera aukakamira pampando. APM nawosa kuti ayi ndibwererenso pa mpando wakale wanga ucha. Tangokhanga ati Amalawi panopa tazerezeka. Chanzeru sichikuoneka. Mabungwe amatimirira. Lero ndathokoza gulawo la zathu kuti Malawi first. Boni Kalinda nawonso lero ayankhulapo maganizo awo kukhudzana ndi chisankho komanso ndi mavuto ena amene amati tikumana nawo. Ndi zabwino ndithu. Komanso apaki leroli anapita ku Mangochi kukakumana ndi achikulira APM kukachezapo nkhani ziwiri zitatu kukhudzana ndi mene akuonera chisankho. Zonsezo zikuchitika chifukwa cha mavuto amene tikukumana nawo ku Malawi kuno. Aliyense ku Malawi panopa ndi wokwiya. Palibe munthu amene anganene kuti panopa kusangalala ayi. Kunoko ku Malawi takhanga ndife anthu kuti aliyense akwera ndi ukali. Ndi ukali umene uwu kena kakang'ono kangachitike ka mistake kaya ndi kuchisankho kakhoza kuchita kuyambisa mavuto akulu. Koma chilipo Malawi tikondane, tiyesese tipange dziko lathu tilibwezere pa malamulo oyenerera kuti aliyense ku Malawi kuno azimasuka. Panopa kukhanga ati Amalawi sili kumasuka yani. Amene aliwo masuka ndi anzathu omwe wali mboma. Zomwe zawakupanga zopanda nzeruzo tungosatirabe. Chifukwa tilibe mphamvu zina zoti tingapange anthu amene tachose mboma apart from kuvota. Koma ndi angati ku Malawi kuno amene analembesa. Ndi vutolo. Analembesa ndo nthawi pang'ono kwambiri. Komanso system yake ndisidwe kachisankho. Tikumva anthu akudandaula apo ndi apo. Aliyense akudandaula. Si mathematics yayi koma zathu ameke sakumva. Inenewe ameke undi independent body. Koma nangazi pani akuti bwanji. Namva anzathu ena timi lilako leroli. Akambapo zasi mathematics. Namvaso APM ku Mangochi ku Page House atakumanda apaki ayankhulapo zasi mathematics. Kodi chifukwa chani na Malawi tokha timalephera kuvese sana. Is it necessary ndithu kuti anthu zingokamba chinthu chimozimozi yes my elections amene ajandi athu. Zisankho tikupangazi ndi zathu Amalawi. Ndengati tikudandaula kuti pena pake sizikuoneka bwino. We need fairness. Musi mathematics mo kodi muli chani chomwe anthu akulira. Ngati zili bwino why is make afraid kuti anthu akachite audit. Azipana apite amene wa all registered parties apite akaone nkati mwa mathematics kodi muli chani and where is the resistance coming from. Kuti zonsezi mavuto onse amene tikuma nawo basi ameke afuna unjeziso mavuto ena pokana kuti akapange audit in the system. Of course nkhani imene iyi ndikuona ngati ikupita kutali kwambiri. Masiku akuchepa. We have got about 130 chapter days towards election. Koma ndikuona ngati there is no commitment from Malawi Electoral Commission. Kapena Malawi Electoral Commission ngati zikuvuta bwanji osangoyitanisa azipani onse kukhala pansi mugwirizane fundo imodzi. This is our election. Palibe nthawi yothamangira kuti ayi tithamangire kapena malamulo ena aoneka mphamvu kwambiri panopa. Dziko lathu lili panopa. Palibe office yomwe anthu akuyikhulupirira. Kuma court nobody trusts the court. Ka president amene sitikuwakhulupirira. Cabinet, parliament, chilichonse mungachitchule chokhuzana arm of government palibe amene akuchikhulupirira. Amene panopa ndi fosweka mtima. Malamulo a dziko sakuoneka. Ndiye hope ya Malawi yagona ku Malawi Electoral Commission. Kwina konseko inde tenti zitayeko ku milanduko kapena kwina kulephera kwa Chakwera tentikapo. Koma zisankho izi tikanakhala ena bwezi tikugwirizana chinthu chimodzi. Kodi Malawi amene muli ndi ma commissioners zipani zimene zili represented in Malawi Electoral Commission ngati ma commissioners zikuti bwanji. This is the only hope Malawians amene we have a relief. Ndi dziko lathu tikakavota bwino fair, tufuna fairness.
yakavotedwa ndipo pakuvuta ndipatipo kuti Malawi Electoral Commission kungobwera poyera. Whatever good job you are doing, tatiuneseni nafe tikhale olimba mtima. Even tikamapanga campaign, tisipanga campaign ndi mtima wokuti wathu awina mwachilungamo kapena wathu aluza mwachilungamo. What is the problem with Malawi Electoral Commission? Let's look into that. Kunoko Malawi kunoko aliyense without telling lies, comrades Malawians. Panopa tafika ku Malawi kuno palibe munthu amene tikumukhulupirira panopa wogwira ntchito m'boma. Aliyense amene akupanga ntchito kaya ku makhoti ndanena kale, kaya ku polisi, ku army, kaya ku parliament, kaya ku zipanico, chikhulupirira Malawi panopa ndifosoweka mtima. Palibe chomwe chikuyenda. Ndipo Malawi ambiri ndife otaya mtima. Tangosala ku Malawi Electoral Commission kokwe. Tikakhumudwa kumene ku Malawi Electoral Commission ngati Malawi sitikhutira ndi chisankho chimenechi. Mawa Malawi kuzakhala mavuto akulu kuno ku Malawi. I'm speaking this not as a campaigner for Daso Kabambe, no, or for a particular party, no, but as a Malawian, concerned Malawian. I'm joining my fellow comrades omwe ayankhulapo akhago yankhula kumbuyo konseko. Even nasogolazi panena yankhulapo. Si mathematic uyu ngati ali bwino. Prove to us, Malawi Electoral Commission, how good is it? Is it not going to affect our elections by 16 September? So panopa Malawi tafinyika mphamvu tilibe tu. Because panopa sili kudana ndi Achakwera, koma tikudana ndi Malawi Electoral Commission. Vena kupanga ngati system ya systematic ya systematic ili bwino. Prove to Malawians to give so that Malawians we should have confidence in our elections by 16 September. Because publicity enso enieni si kuveka bwinobwino ya Malawi Electoral Commission. Anthu ambiri sakuziwa chenicheni kuti kodi mathematics ndi chani. Sizikulongosoka bwinobwino ayi. Aliyense akapita kukadandaula kumeki kapita akadandaula pa social media, masala ake sakuveka bwinobwino. And yet Make is giving us updates about kuti maprogramu awo kumeki palibe pene pakusokonezeka. Pamene Malawi ife awo didakali nayo. So what makes Malawi Electoral Commission not to be very transparent kwa anthu omwe atazaponye vote? Because without votes, without people voting, that means Malawi Electoral Commission si cannot happen. So Malawi Electoral Commission is a vehicle that takes us to another government, is a vehicle that takes us to change leadership of the country. Ngati leadership ya ziko si kuenda bwino, Malawi Electoral Commission amalithandiza kuti tisankhe munthu wabwino ayendese zinthu muziko muno. Kodi panopa ku Malawi kuno Malawi Electoral Commission sakuziwa kuti Malawi ambiri tindi nkhawa. Tayankhula nthawi yayitali. When it was 2000 days, takati kuyankhula. When it was 7 months ago, anthu akakudandwa ndi mathematics. Kodi transparency ili pati. Chimene Malawi Electoral Commission akukulira mtima ndi chani? Because chinthu chabwino sichima mwina sanga chigende myala. Koma papa Malawi Electoral Commission kangati ndi mavuto tukumana wa Achakwerawa, IMCP awawa, mene akutivutira pano. Ndi mene malamulo aziko athu akhwepera panopa. The only thing we think is anthu olephera wali mboma, maybe ndi amene akulakisa ku Malawi Electoral Commission. So they have got the powers of leadership of this country. So comrades Malawians, I'm joining every one of you. Pankani ya ku Malawi Electoral Commission. Chonde Malawi tafinyika konse palibe popumira. Kumene tifuna tipumire ndikomwe ku Malawi Electoral Commission. So ngati ku Malawi Electoral Commission kukhanga kuli resistance. Ngakhale ende siti maziwa sitonse Malawi tinapita ku school. Koma tikufuna tione ndi kodi mu system mu zilimo ndi zinthu zoyenerera zoti tizavota bwino. Sizaberedwa. Sizalira. Wina zawina inde azalumbiritsidwa. Koma mavuto athu tili nawo pano awawa. Akawina munthu wolakwika chifukwa cha chinyengo ku Malawi kuno kuzabuka mavuto akulu. So panopa tili mavuto kale. Kukuda panopa ena chakudya alibe, kukuda panopa ena kuyenda pansi mafuta gamoto kulibe. Achakwera sakupanga china chilichonse ngati mtsogolo wa ziko. Kodi Achakwera iwo zakumeki bwanji sakuyankhulaponso? Ndipele pakudabwisapo IMCP they support the system. Kodi IMCP wanakaonamo msimathematic mu. So this is just a simple thing. We don't need to fight over it. Malawi Electoral Commission as panonsa amene muli represented ku make as commission, mnati mama commission sana. Please help this country. Help us. We need something. We need something.
tiziwe chintu chili mmene momo mu mathematics ndi chani, because zisankhozi zoti zizatipasa hope yaikulu. Anthu apanga campaign, spending a lot of money, spending a lot of doing a lot of sacrifice to change things. Koma Malawi Electoral Commission is resisting. Nzodabwisa. The ruling party is just quiet. Siupanga push what people want. Koma akufuna soma vote from other people kuti avote. Vote yabwino imakhala kuti choendesa vote icho tichione kodi mkati muli chani. Muli za chinyengo. Sitifunaso mabwera ku makhoti ngacho tinapangira ulendo watha uja mpaka kupanga bungwe kupanga ma alliance ya Tosi Alliance. We don't want those things. Ndima mistake kuti chisankho chili chonse tizipita ku court to challenge kuti wina waba. Timaononga ndalama zambiri za misonkho ku Malawi kuno. Tinaononga ndalama zambiri kwa basi. Chaija aya TPP anabera chisankho. So this time ndima vote nayo panopa sitifunaso zaononga ndalama zambiri kupita court kuti wina wake wadana kuti sana vese bwino. There panopa we have got more days to go, more months to go. Please make aliyense ku Malawi tenti zuke what is there. Kodi this boat, this vehicle yomwe ita tipangise kuti tikavote msongo lamene tikufuna. Muli bwino, mulibe mabowo, zilowesa mazi. Sikoma comrades, good evening everyone. Thank you. Malawi, Camera.